estaba aquí con mi chavo y escucha también el sonido de la turbina, pero ya es mucho para hacer una turbina. Sí, parece que es un avión. ¿Qué será? Va a pasar un avión y ese sí se escucha. Un buen momento para quedarme sin batería.
no deja de sorprender este 2020. Saludos a todos. Gracias por ver. Espero que se escuche. Hasta pronto.